Christ used the image of the vine to describe what he is doing for his people. He said, "I am the vine, you are the branches, and apart from me you can do nothing." La Trinidad community of believers envisions to make disciples among the Kinkana people coming from the provinces of Benguet, La Union, Mountain Province and beyond. To embody the message of the gospel, we inspire people to grow in Christ and lead others to him. In Christ we grow, to Christ we lead. Bayat ay agsapa, masdom, labi, indat ako. Yan, manyaman takon apo Diyos tan despite of the time zone difference. Yan, si siya pwede rin din mapadayawan. Yan, tutuway si siya din kapkapuan din ragsak, talnay alayat. So, ang tako kantaan din wada di ragsak sinamnam ko. Bagay
Apo Dios, yan. Tuloy tako ay mandayaon si siya, wabaon sin kantayin ay Kristo ay lanad mi. Kantaan tako na ay si kakararag. Ay Kristo ay lanad mi, ikararag mi. Tama na sa kami, simpamati mi. Bendisyon ng good Kristo, ulos mi ay Kristiyano. Saan layad mi kung maapo, kamanlayan mo. Waday problema mi, unuligat mi. Man bibinadang kami, kaman siyagi. Bendisyon ng good Kristo, ulos mi ay Kristiyano. Saan layan di kong maapo, kamanlayan mo. Man bilang pagkat kami, simpamati mi. Man pinakawan kami, buhay kulang mi. Bendisyon ng good Kristo, ulos mi ay Kristiyano. Saan layan di kong maapo, kamanlayan mo. Wada dito maingan, way madagsanan. Ngem waday panaagtan, Gustos pantean. Bendisyon ng good Kristo, ulos mi ay Kristiyano. Saan layan di kong maapo, kamanlayan mo. Saan layan di kong maapo, kamanlayan mo. Tutuwa po Diyos, manyaman kamitan. Wada ka ay pankamkamangan mi, wada ka ay kapkapuan tinamin ay kailangan mi, bakon lang sino na
ay pisikalan, modipati sin na spirituan, wada ay kanayon, wada kay kanayon Apo Dios. At sinabi lang sa namati, at sinay din kararag ni Apo Dios. Sika din kanayon ay bumadang, tadinlayad, ragsak, yatalnayan, siya din kanayon ay manturay. Sinay din yaman mi, kararag mi, sinagan Jesus. Amen. Din usa ay mangidawat ang datako si ganas, sin mangipapati, ya mangipapasnek ay mansilbi. Apo Diyos, depende sin pangawat tako, musino din kabanol, di akam ay amagan tako. Depende sin pangawat tako, uno sin kabanol, din pangilat tako, sin awak tako mismo, kabanol di amagan tako. Kasi no din amagan tako at kaman magadi meaning na magadi banul na baka tutuwa din kanan din kanta Wednesday nya adi takulay din Wednesday, but everything we do with a purpose, with passion, intentional, din amin naman tako we think about God nya sidi din lay ko mangem depende di sin panang banul tako, panang awat tako, sin pangilat tako, sin amagan tako, ya din pangilat tako, sin awak tako. Tan din topic tako, duwani at napili ya na santuan. At din passage ay mangilan tako na at sin umunay Pedro, chapter 2, verse 1 to 10. Yan, din gagarat ako at maawatan tako, wada ang datako, din kabanul na, din pangilan na Apo Diyos ang datako, tasay ipapasnak tako ay mansilbi yun Apo Diyos. Musinudin ang amagang tako para na Apo Diyos, at ipapati tako pa'y kuma. Mawada din passion, din ganas ay mga magsidi. Yan din pan resulta na di, at mabalin ay awisan tako din, atako, ay umunod sin kaman din amagang tako, uray, numan pa'y kanat ako, na dumadumay wagas din, ubla ay maitalakon daida. Asya, din na ay pankalyan tako udwani ngamin, at wada tako sin kasasad ay sin pangilan di at aduay ipugaw, at mabalin ay banulenda, ya lasoyenda. Iso nga datako, no kanam saka ay umununod ang Heso Kristo, din kasasaad mo sin pangilan di ipugaw, at dua ay banag. Mabalin ay nabanol, tin ibagbagam, ono mabalin ay lasoyenda. And we are in that position. Yan, ulay kanan tako, tako ay mangwani, umununo, Apo Diyos, mabalin ay wada din panglikna ay amumat ay nabanol. Amumat ay kusto din amagam. Ngam din problema, maminsan at tinlik na, yalayad at kaman mantatamnay. Mabalin ay mamamaid din kabanol na din ay kanam laydang may amagan para na Apo Diyos. Gagarat ako duwani at mo sika ay mangwani ununod na Apo Diyos. Ay mayroon man silbihan siya at numakdang din sermon unay at maitauli ko ma di aylik na. Din layad, din passion ay man silbi ang Apo Diyos. Yan, din udong mandat ako, da kayo ay manbuy-buya, yan, din mensahe ay na, at mabalin ay kanan yung nabanol, o malasoy, sapay ko mata, aminta ko, at mailat ako ay nabanol na, din pankalyan tako, udwani. Siya? Dinay nga ro, din laydak ay namnaman tako udwani, sin adult tako, din kang runan ay namnaman tako. Napilit ako, nabanol na, napilit ako, ay manbalin sinasantuan. At bakan lang man patinggasin, napilian tako ay manbalin sinasantuan. Why ka po na? Taawisan tako din ipugaw ay umunod na Apo Diyos. Taawisan tako din ipugaw ay mamati on Apo Diyos. Din saludsod nga rod at sinay. Sino din lebengan tako, tamaawis din ipugaw ay mamati ang Diyos. As ano ay, nukanat ako, nabanol din akam tako, sinod ay hadin lebengan tako nga rod ay kailaan na. Tapno din mangililan dat ako ay mang-questionar sin kanat akong patpatian tako uno mang-questionar sin amagan tako.
they begin to acknowledge and understand and participate sin amagan tako. At wada ladak ay ibingay ay tulo ay lebengan tako duani. Umuna at naay. Din lebengan tako mututua ay napili na santuhan tako at mayat ay paunagan tako ngamin. Di paunagan tako din pangawat tako sina. Karkaro sin pangawat tako sin kalin Apo Diyos tasay mukamana na din value na din mamagan tako, mabalin ay din lawa ay ugalit ako at din dati at ganganasan tako mamagan da din lawa, yan no i-compare tako sin kabanol din panlaydan Apo Diyos, dayo ay may metin laydan Apo Diyos, yan igisigaan tako di. Adit ako laydan at ay amagan din dati ay amagan tako. Apay od, may malagip tako din adal tako sin chapter 1 sin 1 Peter, duay Sundays tako din, may katloy Sunday tako duan. Inadal tako din, kasasad tako niya ay sindamo at wat takon mangili. Ngam sinsay banda, pinilin Apo Diyos datako ay maisalakan. Yan gapot pinilin Apo Diyos sa maisalakan tako, wari naman tako at aunin tako at amoy tako at kadan Apo Diyos si ingana. Tan istidin boy tako, istidin sumaan tako. Yan kapot tawada di namnama, masapol ay din kaaptik di biyag tako is nandabaw di daga, at usaron tako kumana, i-maximize tako na tapno, usaron tako na ay mansagana, tano sumaat ako, waday saan tako ay mayat. Waday ganasan tako. Tano malagip tako din imbagan Hesus Kristo sin John chapter 14. Maun una kay mo langit ay isaganak din, baayo. Tano maisagana, mantaulya kay ayagak. Sida kayo makita kayon sa kansi, ingana at karidi. Ay siya. At sida din inadal to ko sin dua ay Domingo. Dua ni, sin realization to ko sin tatuwa ay day, part in adal tako dua natin, iyat tako ay mansagana. Sinuda din na practical ay amagan tako as usa ay mamati, tapno isagana tako din, awak tako sin, nito tumuyan tako sin kadaan Apo Diyos sin unggana. Nya? At siya din na adalan tako dua ni. So nga, ilaan tako man sin verse 1 to 3. Okay, isunga. Nya? Mo ilan nyo din word kanana, isunga, kaputa, wadang da kayo din biyag. Dahil din na ibaga din, isunga ay na, at mantaulit ako din dati kasasaad tako ay siya. Isunga, dahil din na ibaga, na ayat din practical ay application ay amagan tako sin biyag tako is nan labaw di daga. Sino din amagan tako is nan biyag tako is nan labaw di daga? Dukugan nyo. Na din bilin Pedro. Dukugan nyo din amin ay lawa, ya amin ay utok ya sikap. May kadwa ay bilin at kaman man isuda, kanana liklikan nyo abo. Din amin ay panggap ya amag ay bakon na impusuan, ya amin ay apal, ya lawa, ya kali ay maipanggap sin, gagait yo. Mano ilang tako din word ay dukugan, ya liklikan at I think na-mention ko na sinapalpalabas. I-ari Pedro on, I think in words not iligat. Dukugan, liklikan, iligat. Kama na. Din usay example, ay tapno maawatan tako. No kas pangarigan, amay kasin aparador din badum, nya, closet. Taman sukat ka kuma. Tangkam amos mongorod. Mansukat ka kuma. Idi pagbukat mo din na aparador mo, waday uwag. Asyo na amagam sin uwag. Waday shotgun mo, alam din shotgun, ikasam, tapos tutukam din uwag, paltugam. Kamana di, din word ay iligat, ay dukugan dana kuma. Ngamkas ano ay iligat ako ay dukugan na mo part din nature tako. Part din sa ay lahi-lahi din tako ay amagan. Actually, din kapoy man kapit ako sin coffee shop at manchismis. Manum-num silawa. Apay. At naay. Tasay iligat tako na may-ari, num tako din iyat Apostol Pedro, din disiplina ay amagan tako kuma. Mayari kayo kayan anak ay muyang isunga, tadunon nyo kumalin ugalin di muyang, ay manlalayad ay mansususos kanayon. Pangarig na niya. And then,
Bigawan nyo kuma, din lain na ibaga, bigawan nyo kuma din na espirituan ay gatas, ay din tutuwa kalin Diyos, tasay dumakdako kayo isnan pamati. Ya ingana ay matungpal din, kaisalakanan yun. Ay siya. Instead, iligat tako di, ay ugali yan, at kabaliktaran na di, bigawan tako din kalin apo Diyos kuma. Tandin kalin apo Diyos, siya din manglinis sinumnum tako. Sukatana din desire tako si dati at lawa, ay may kontrahan apo Diyos, at masukata, no basata kong kalin apo Diyos, siya bigawat ako ni kalin apo Diyos, masukatan si desire ay man silbi on apo Diyos, tan adayo ay may mayat, ya mangidawat sinbiyag din ibagbagan apo Diyos, sinbiyag tako. Asya. At din pantong pala nana, we become mature. Masiksikan din pamati tako, naanglanin pang numnum tako, mayatin yat tako yung desisyon. At mo, kumatang tako, mabalin ay wada pa di mas may met ay amagan tako, para sa nibata ko ay ipugaw din. Usay, matur ay ipugaw, they are self-giving. Din matur ay ipugaw, wada ang amagan na ay mansilbi, sinibana ay ipugaw. Din positive ay indan Pedros na, at kaman din ugali di mo yung ay din desire ay mandungusin kalin apo Diyos. Siya kuma din naman tako. Ngam din muyang abo at nature da ay selfish. No compare tako si matura ay pugaw. Selfish da. Amin ano ka mama, daddy. Hakon amin din was hindi muyang. But if we are mature, we are able to do something. Para siniyata ko man silbi sinipata ko ay ipugaw. Apay nga liklikan tako di, undukugan tako din lawa, yan aklungan tako din kalin apo Diyos. Nakatatuwa na ngamin, tan ingay pinada siyo din kinasigad, yasag ang din apo. Apay, sunulay na ibaga, naawatan tako ngamin. Umuna, din planon apo Diyos ang nangisalakan ang datako. Yan no unog din pangawat tako, din kinasigad, yasag ang apo Diyos. Kapot tabakang lang what imagination na bumuadet, mapatpadasan tako. Inagaw ay panagbiag tako. Then, naay din ka po na apay nga, dukugan tako din lawa, yan amagan tako, aklungan tako din kalin. Apo Diyos. Nya, at din encouragement nga road on datako. Nya, kat again, din basic ay kang kanaman ayaw man is struggle sin kamanan na ugali. Sino yung problema? Basta anusam ay inagsapa uno sin kamatan ay oras mo yung kondisyon kaya mang kalin apo, man aras sin kalin apo Diyos, man dungus sin kalin apo Diyos. Di tako baybayan sin pakitup-tupukat ako, sinipata ko yung mamati, yaman dayon apo Diyos, patapihan din amot ako. Danay ay disiplina will help us change the way we think. Masukatan, baka lang din naman, masukatan abo din desire. Nya. Masukatan din di sa tan, mailat ako ay adayo, ay kanana, tan ingay pinadas yun din kinasigad, yasig ang din apo. Lay din na ibaga, mailat ako, ay adayo, ay may mayatin, planon apo Diyos para undat ako kaysa din, lay din tako ay amagan. And so, din basic question lata, mantaulit ako at kumusta din devotion tako? Kumusta din attitude tako sin kalin apo Diyos when it comes to the Word of God? Kanakot ka o yan, ay di pangkalkalyan takot, mabalin ay banulon, uno lasayan din ipugaw. Ang data ko ay mangwanon mununod na apo Diyos. Sapay kumara. Ta mataptapian din yata ko ay mang banul sing kalin apo Diyos. Make every effort ay manbasa latasing kalin apo Diyos. Magay udum eh. Nya? Ilaan tako. Paulit-ulit. Apay nga maulit-ulit na. Ang data ko, tansya din problema tako. Sino ang data ko din ang devotion o nagsapa? Dilan nyo sa. Kamakam takuod. Pagarup tako ay din yat ako ay mang sustinar, sinbiyag tako at yat ako ay mang kamakam. Nya, at uraha ko na, ada abun ibagaan perfect ka na. I'm struggling with this. But the point is, na din usa ay disiplina ay dapat ay ma-develop sinusaya usahan data ko. Tan mo ka man di
masukatan din na laway ugali tako si mayat tan si Apo Diyos dinamalo sinunum tako yan kapota binaliwan na dinunum tako ulay din panglik na ay mga magsin panlay dan Apo Diyos mabalin ay mawada din layad ay mga magsidi ay siya may yan again napilit ako ay manbalin sinasantuan tas ay awisan tako din ipugaw ay mamati on Diyos yan din una ay lebengan tako tas ay maawis din udong may ipugaw at paunagan tako nya din pangawat tako sing kalin Diyos tas ay dukogan tako din lawa may kadwa at naay aywanan tako din pakikadkadwanan takuan Jesus aywanan tako din pakikadkadwaan takuan Jesus din problema tako maminsan pagarup tako ay din biag di Kristiyano o din kadadun di amagan tako ay mansilbi ang Diyos pagarup din kadwan ipugaw at din Kristiyano at din adit ako mga amagan sin maiparit sudo di kadwan niya ay numnum di ipugaw adit ako amagan na adit ako may taptapisin kamana na wada ngay din tarto ko adit ako may taptapisin na labas ay ragragsak sinudi ada amo di ngam wada din term may kamana siguro man kinaawatan tako no kanang takon adi ka may taptapisin na labas ay ragragsak at dadi at siguro din party ay eventually mabutang din po at maniibaw da ono bugosin butang at amagan tako din lawa niya dadi din nga din ano ka biag di kananda on Kristiyano but more than that the reason why we don't do such thing and do things is because Christianity is about relationship naman tako din sa Kristiyano at importante din relasyon yan din relasyon ay kamayatan ay aywanan tako at din relasyon tako na Apo Heso Kristo. Siya. Tan, naay ngamin, numayatin pakikadkadwaan tako na Heso Kristo, maipanggap sin udo may amagan tako ay parang siya umunod pa ito dan. But we have to change our priority. We have baliktaran tako kuma. Mas nabanbanol din mayata pakikadkadwaan tako ni Hesus Kristo. Tano maipanggap din laydan tako ay amagan ay mansilbihan siya. Itdo na pa idudan. Yan nalakay baganan si kaya. Nalakabo ay amagam di apay. Tan mayatin relasyon tako on Hesus Kristo. Di ba nung lahay laydam din usay po ko nuwara ibaganan si kayan amagam ay dagos. Apay. Tan laydam. Ngam nuadi uray mayat din ibagana amagam kaputa bakun mayat in relasyon mo siya medyo sino kas ipugaw ay mangwani ano ka anong tako and so Christianity is about relationship particular in number one din relasyon tako on Hesus Kristo apa where nangantak ko na idea ilangan tako sinikanan din kalin Diyos sumag-en kayo nga road sinpuon di biag ay si Kristo. Adit ako mas asag-en sin kaobla-ubla. Tan adi kaabusan ubla. Din ka po ay masapa ka tanwa adit akong kindeng nga inamag ut kugaban. And so priority na. Sumag-en kayo nga ro sinpuon di biag ay si Jesus. Tan sino di mangidawdawat si biag ay baka na si Kristo? Amat siya si Jesus Kristo din dawat si biag. Pakon din ublata ko. At kanana ay si Hesus Kristo at may-ari si matmatago ay batu ay mangipaknag sin paay. Din batu ay nay at sinigaan din kaipu-ipugaw. Ngum si siya din pinilin Diyos at nabanolya madaydayaw sin pangila na. Nay, naman tako niya ay si Pedro at alaala na din konsepto, uno din idea, may panggap sin planon Apo Diyos sin Israelita. Sino inamag Apo Diyos sin Israelita? Inka na din Israelita manipod ut Ehipto tayoy na dayda at Kanaan. Ngam sin man biyahian da ay at Kanaan inbagan Apo Diyos sin lintag na. Isong ilan nyo at kanan Apo Diyos na isurat sin Leviticus, in Numbers o uras sin Exodus.
pati sin Deuteronomy, may panggap din bilbilin Apo Diyos, may panggap sin adida na amagan, ya din dapat ay amagan na apay, tasay maipaila ay tutuwa ipugaw Apo Diyos sila ita. Makdang de, inbagan Apo Diyos, unday da man amag dasi, tulda ay pandayawan. Yung makdang din tulda pandayawan na upgrade di si temple, tabernacle. Yan nung maisa din sa ay tabernacle, importante din waday kanadang foundation ay bato. Waday bato ay pundasyon. At din bato ay na, at siya din na maisaadan di sa ay building, at masapol ay maknagdi. Yan, sin iarik, Apostol Pedro sinat, si Hesus Kristo din maknag ay bato. Nga mo maisaad kasi, adi ka pulos en matukang. Adi ka wun basta-basta madadaan. Uno, mangkulaps din building. Tan, na isaad ka sin puon di biyag ay si Hesus Kristo. Uno puon di, uno din pundasyon din sa ay buoy. Iso nga rod, kanakot kawayan din pangkalkalyan tako duwani at mabalin ay pangilan ipugaw at nabanol uno lasuyenda. Ilan nyo man din kali. Din batuay na at sinigaan di kaipugaw. So, always both. Si Hesus Kristo ba at nabanol uno dukuganda. Iso nga, unda tako, kanan tako, mamati tako, Apo Diyos. Si Hesus Kristo din, pinakapundasyon di biyag tako. Nung magasi siya, magay biyag. Ayod patinggana. Actually, magay meaning di biyag. Iso nga rod, nabanol din pan kalkalyan tako ni. Nabanol si Hesus Kristo, tan siya din pundasyon di biyag tako mismo. Tuloy tako. Verse 5. Bugosin sumag-unan nyo unsi siya, sinunod mapasamak, ngayari kayo abusi matago, ay bat-bato. Yan, tan mausal kayo ay maisaad sin na espirituan ay templo. Iso nga, ilan nyo man, numayat yung pakikadkadwaan takon na Hesus Kristo, everything follows. You have a purpose. You have a ministry. Waday ubla ay maitalakon si ka, yan maisaad di yan, way banul na di. At kanana, naya pa din, usay mayat ay gaputan na isaad tako, niya sin templo, kanana bo, mansilsilbi kayo abo, ay nasantuan, ay papadin Diyos, ay mangidatdaton nun si siya, sina espirituan, ay daton, ay kapkapno ka na babaw nun, Hesus Kristo. Iso nga din ay, verse 4 to 8 ay 9, waday duay akam takos na, we are part of the tabernacle, and at the same time, we are priests, datako din papadi. Yan amin ay partin di templo, meaning din iportray na di, explain na di at maipanggapon Hesus Kristo. Yan din amin ay amagan din papadi at maiturong din naman bipugaw on Hesus Kristo. Yan sinun ublan din padi. Din padi at daida din manangibabaot sin ipugaw on Diyos. Din propeta, dengan da din kalin Apo Diyos, yan ibagada sin ipugaw. Din padi, din ublana, at nuwari ipugaw ay ulay din, ay mayad yung masagan ng Apo Diyos, mangkonsultamon unasin padi. Yan, din padi, din amagan na, din inbilin Apo Diyos ay amagan na, tapno iasag na din ipugaw ay dayon Diyos. Yan, sin baro ay tulag, dataku din may arig ay papadi. So, kanakot kao yan, napili tako ay nasantuan. Tandin ka po na, taawisan tako din ipugawa yung masagan ng Apo Diyos. Kamana na din kabanol din ublata ko. We are talking about people, lost. Yasagan tako da ida. Ang saay padi, ublata ko di. So, nga bantayan nyo din biyagyo. Bantayan tako din biyag. Sa bantayan abo din awak ko. Tadin credibility ngay. Nuwara kadilawan takot medyo aditalkan di pugaw si data kung maila dahil we are trusted people. We are a holy priest. Usay padi ay mayat ay man kunpisaran. Then, matulungan tako din usay pugaw ay mangyasagan ng Apo Diyos. That's who we are. Kamana di kabanol din ublata ko. Iso nga, ilang tako na. Kamana na, naipay, kanana, verse 6, tanamut ako.
Lalo na ibaga nung tanong tako, ang ingay napadasan tako na. We don't only know by knowledge, we experience this. Tanwada in paisulat Diyos ay kanana, ilanyo, wada pinili kakabanulan ay bato. Ay insad ko Zion ay mangipaknag sin buoy. Ulay sino ay mamati unsi siya at adi pulos mabainan. Iso nga, when we follow God, no idawat ako din biyag takon siya tapno ay manbalin ay kamanpadi, it's not loss. It's never a zore kanan din udom. Muadiat, it's always a gain. Wada kasin good side. Din kapuna, din confident ako mangyat sinaatan, ingay secured ako ngamin. Dat ako pa'y naunay tako ay pugautan, ingay ure mo sunod din mapasamak na isasalakan ka pa'y dudan. At tanod, si Apo Diyos, sinang secure siri, bakon sika. Pugaw sin relasyon tako ni Heso Kristo. Verse 7, iso nga, musida kayo ay mamati, dat ako niya, at makilaklapam kayo sin kinangaton Kristo. So imagine that. Din connection tako ni Heso Kristo, at bakon lang, at what ba mo, at ura sin authority na, God has given us authority as well. May basasin kalina, tas ay din amin ay may basasin kalina at mapanin amagon tako din panlay dan Diyos. Nga mo si dayday adi mamati again, numnumunda kuma din paisulat yo sa kanana, din batu ay sinigaan di man isasad si bro at saynan bali ng Diyos. Ay kabanulan ay batu ay mangipaknag sin. Oy. So nga again. Kanakod kao yan, din amin am amagan tako duani din ganas tako ay mga sa ibanag depende sin kabanol di wadon sika pangawat mo sin wadon sika depende sin kabanol na din pangilam sin inamag Apo Diyos on sika depende sin kabanol din ubla ay talak Apo Diyos on sika ngamo laslaso yun tako narigat ay mansilbiyon Apo Diyos kaman agay ganas. Actually, magay ganas. Nung magadi banul na, din pangilat ako sinamagan tako. Verse 8, naman da kumaabo, din inpaisulat Diyos ay kanana, siya na din batu ay kaskasnitan, ya kaisukbaan di ipugaw. Maisukba datan, adi dapat patiin din kalin Diyos, at siya abo din planon Diyos paraan, daida. So again, din kasasad mo, at either, sin pangilan di po at nabanol ono malasoy. Din patpatiyan tako at mabalin na sin pangilan di po nabanol uno laslasoy da. Nabanol uno siksikaan da. Yan, amut ako niya, amut ako. Nga no din udwani, no din may panggap po ni Heso Kristo, sino din reaksyon di kadwa na ipugaw. Wada ti mangwanan si Heso Kristo at bakla. Yan wada ti mamamag ay movie ay manglasoy ang Apo Heso Kristo. Wada mang mangwanon si Apo Heso Kristo at bakon Diyos. Wada mang bagbagaan si Apo Heso Kristo at wat ipugaw. Wada mang ibagbaga ay si Apo Diyos at si Heso Kristo at it's not worth to follow. Yan, no ibagam si Heso Kristo, siksigaan di ipugaw. And so, adit ako mas daw niya, no dat ako ay mamati, no wada din rikna ay mabalin na din pangilan din ipugaw at laswenda ka, kanan din Biblia, at siya na po din plano Apo Diyos para ang daida. Nature daw ngamin iman di. Tan magadan Apo Diyos. Ngam, no wada takon Apo Diyos, nabanol na. Andat ako. Iso nga, apay nga imbagan din Biblia, maisukbada, siya din stumbling block. Kasi dumatang din judgment day. Makadungan din ipugaw, bugaw sin on Heso Kristo mo tan apay od no pinati da si siya uno adi. Iso nga he's the stumbling block. Amin ay din judgment day. Amin ay measure the judgment referring to Christ. Pinati da ba si Heso Kristo uno adi? Inunod da ba si Heso Kristo uno adi? Tatakumot lang ang buhay mamati. Aw na isasalakan ta kung depende abo din regalo ay awatot ta kun Apo Diyos. Depende sinyat ta ko ay nangunod na si Kristo. Tan inaiwanan ta ko din pakikatkadwaan ta ko an Heso Kristo. Siya. And so,
Muilahan tako na niya, may panggap po na Hesus Kristo. Siya ating kamatan na relasyon, ay wadan undat ako. We are related to the God who loves us so much. Siya din puun ibiyag ng indawat si biyak sa undat ako. So kanakot kawan yan. In Christianity, it's about a relationship. Siya. Aw. Din relationship ay na si Hesus Kristo. Tano, mas umununag din relasyon tako na Apo Hesus Kristo. Kumnag din pamatit ako. Yan, nung mataptap yan, dilat ako na Hesus Kristo at din pangilat ako sin amin at mamagan tako at nabanun. At muwaday naman tako ay amagan para mansilbin Apo Diyos at normal di. Umununod dati ang datakutan. Nalaka din iyat Apo Diyos ay mga ibagasin na din tako ay amagan. Nalaka Apo ay maawatan tako di. And so again, din bantayan tako, din lebungan tako ay mamati. Iyat tako ay man prepare is nan iyat tako ay man silbihin Apo Diyos. Aywanan tako, din pakikadkadwaan tako ng Hesus Kristo. Din Christianity is about relationship. Yan din relationship ay kamayataan ay wadan datako at din relasyon tako ng Hesus Kristo. Yada. So nga, ilan nyo man din mailat ako ay yat ako ay mansagana. It's not about many things to do. Right? It's about holding on what is basic. Din ugali, relationship pa rin. It's not work. Din work, umunod pa ito dan. So again, napilit ako ay nasantuan. Taawisan tako din ipugaw ay mamatian Diyos. Di mo na ilibungan tako tasay maawis sinudo maipugaw at sinudi paunagan tako din pangawat tako sin kalin Diyos niya. Tadin pang resulta na at dinlaway ugalit ako at masukatan. May kadwa at aywanan tako din pakikadkadwaan tako on Jesus. Tan mo kamana di dinlaydan tako ay amagan, dinlaydan tako ay yat ay mansilbihin Apo Diyos, umunod pa'y dedan. Asya? Din maudi at nay. Banulon tako din namilian Diyos ang datako. Ay mangiasag-an sin ipugaw ang siya. Banulon tako niya. Nga naadi kasasat ako, nalakay malinglingan nga minna. Ay datako din pinilin Apo Diyos amon balin sinasantuan. Nalakay malinglingan natan makaluban si adu ay banag. Ansa amo, karkarang pandemic ay nay. Maminsan, nalakay malinglingan tako ay waday inamag Apo Diyos on datako, waday ublayan talak Apo Diyos on datako. Yan, bugos yung pandemic ay maminsan nay din masangsangawan tako. Kaman mas importante at din pandemic, mo din wada ang datako, uno din mamagan Apo Diyos ang datako. Mututuwa na ang datako niya, seryoso tako kuma. No kanan tako, banulan tako na, importante na sinbiyag tako. Importante din ipugaw. Ay awisan day data umasag-an ang Apo Diyos. Ilangan tako, singkanana. Ngam da kayo pa'y na doble sina niya, napili ay pamilyan Diyos. Lain na ibagado, datako din ipugaw Diyos. Napili. Pakikalabit mga kadwam, napili ka. Mahan sakitin adi napili kat. But if there's one thing ay kamayatan, ay mapilian tako kuma at naay. Pakan lang si doy, kanana pa'y. Yadin, grupon di papadi ay mansilsilbisin. Sino yung pansilsilbihan da? Ari. Tako. Sino din klase ni Ari ay nay? Din Diyos ay kangatuan. So nga, kalabitan mo din, abay mo, padi ka. So nga din, padi, bakang lang sin, para sin, babae, sin lalaki lang. Hop. Bana to Din padi, bakang lang sin, lalaki. Biblical or din ibagbaga takos na din positional ibagbagada at of course uray sin group of elder must be husband of one wife. Ibig sabihin lalaki. In like manner sin role sinan
is kanang takuon, authority and leadership in the church must be lalaki. Ay way qualification na. But din na ibaganay ay papadi, male or female, lalaki man uno babae. Way role tako. Din na ibaga din padi na it, referring to din role ay awisan din ipugaw, mangibabaot sin ipugaw sin ay mangyasag anon apo Diyos. Again, the idea, din, what is mean here, bakon din position, but talking about the idea, ay, din ublahan talaka po Diyos ang datako, at iasag ang tako din ipugaw on Diyos. Siyari din blandi padi. So nga, padi ka sila. If we understand din role din padi, na banol ay ublana. We are not talking about a position. We are talking about role. At kanana, da kayo abo, din iturturayana ay naidadaton on siya. Tanda kayo, din pinilin, na kayo din ipugaw ay pinilin Diyos ay ukana. Wow. Nabanul uno lasoyen tako. Banulan tako. Na din usay kamayatan ay pribilehiyo, kamayatan ay kasasaad ay ibagbagan apo Diyos may panggap anda tako. Ituloy tako kanana. Si siya abo din nangayag anda kayo. Ta kumaman kayo kayo sin mabulingat. Tasay masilawan kayo sin nakaskas daw ay patana. At gaputan na padasan na tako di at pinilinas da kayo tasay ipaamuyo abo din siga-siga da inamamag na iso nga gapot ta data ko at sin dati gibiyag tako at warta ko sin mabulingat ngam udwan warta ko sin pataya na padasan tako di din ublata ko as usa ay padi uno usay na pili ay pugaw Dios uno usay ukan apo Dios din ublata ko at awisan tako kuma din wada sin mabulingat ta umuy dasin pata. Lain na ibaga, mga sabata ko. Lain na ibaga ko din may panggap sin sigod ay damag. Ibaga ko din ado ay sigod ay namamag apo Diyos ay mga basa sin kalin. At idi, bakan ipugaw si Diyos da kayo. Namnaman tako na. Ngamudwani ipugaw nas da kayo. At idi, adi kayo abon nakilaklakam sin sagang ng udwani, laklak-amon. Din napadasan tako, ay inamag apo Diyos, at niyatin ang salakan undat ako. Nunum naman tako din kasasaat ako, idi, sindan tako na matin, at kaibaw apo Diyos dat ako. Udwani, gayam nas dat ako. At idi, at baan satanas sidat ako, nung naibag-un tako sin basok, tansay unudan tako din basol, udwani. At makwani ang nawaya-wayaan tako. Yan din ununudon tako duani apot ako at si Hesu Kristo. Ay apot ako at si Hesu Kristo. Din dati ay kasasat ako at nakadengan ay madusa ay may impyerno. Duani nasbut tako. Na isalakat ako. May ibilang ay nasantuan. At mayat ngay ay din usa ay mangidawat undat ako si kinaban si ragsak tapno amagan tako din amagan tako duani at no maawatan tako din kasasata ko sin damo ya mo sinudin nan balinan tako duani mo ilan tako tauliat tako din na iyat apo Dios ay nangayag sin Israelita inayaga na da idam ay kumano de Ehipto taman balindas ipugaw Dios yan indawat na din lintag na tasay waday kailasinan din nan duman di ugali da, kultura da, yan yat tayo mandayaw. Tasay din, amin ay nasyon ay mangilang da at maila da ay tutuwa ay natkanda ipugaw. Inbili na po Diyos, in Israelita man amag da, si tulday panday dayawan. Hingga na dumatang sin timpon on Solomon at naamag din templo. Tasay, din apugaw ay wada sinaduma doon may nasyon mo, ilanda din templo. Amura ay was apo Diyos city. At inbili na apo Diyos sin Israelita po yung manpili da sin Libita. Ay dahil mapili ay mansilbi sin templo ay papadi.
tasay din papadi ay nay. At uray mo wadat Africa man biyahi da amoy at Jerusalem. Yan ipulang da din karnero ay intakinda sin usa ay padi. Tayo sa din padi din amaga na at iasag-una din ipugaw aday Dios. At siya matlang din kasasad tako udwani. Pak magay templo tako udwani. Magadi partiyan tako karnero. Ngam aminda na at alaliga na din maipanggap on Hesus Kristo. At tinamamagan tako udwani at maipanggap din inamag Hesus Kristo para ang datako. Ay siya din na tayo sin krusod Kalbaryo. Natago kasin, tasay wada ka isalakanan tako. At no ibagbagata ko di, maipanggapon siya, kamantakon padi. Tan sidiyoy din minsay, ay mangiasag-en sin ipugaw, ay mamati ang Apo Diyos. Mo ilan tako din Israelita, din ayag Apo Diyos ang dayda at nabanulay ubladi. Kung sino inamag da, adidan seryoso, nilasuy da siya. Nanday daw da si sinan di Diyos, adidan tinutungpal din bilin Apo Diyos, pinaybayan da din temple, at indamo ay nabakas, hindi inpulang Apo Diyos si daydasin, adi mamatit nadadal din temple. Once ay nadadal ngamin din temple, wala na. At they fail. They fail. Apay, tan nila suyda din, ayag Apo Diyos ang dayda. At siya, mapanin siya matang undat ako duwani. Kasi kakaptik din biyak tako duwani. Mabalin ay man-fail tako abo. Umsapay ko mata, no maawatan tako na ay ngay na ilat ako sin Israelita. At warning ko maundat tako di. Adit ako na mamagan. Madat nan adalan tako di. Tamo ilang tako din biyak tako duwani. Sapay ko mata, dat ako din makwani on. Mayat ay padi. Mayat ay pugaw Diyos. Mayatin ugali na. Mayatin iyat ako ay makilangan ng Hesus Kristo. Tan mo kamana di, maawis din ipugaw, ay mandamag unsik a, datako, musino din patpatian tako, yan mo ibag, at mo kamana din nalakabo, ibingat ako din kalin Apo Diyos ang daida, at mamati da Apo. And we are talking about life. We are talking about God's kingdom. We are talking about relationship on Hesus Kristo. Nabanul na. So nga din encouragement ko sinusaya usahan dat ako. Da kayo man buy-buya to be serious about life. Seryoso tako kuma sinbiag tako doani. In parte hindi at ako man seryoso sinbiag tako at banulan tako kuma din amagan tako. Banulan tako din kasasat tako ay nay. Yeah. Pakanta kong just, ay kanan tako, di bukaw. We're not just, nabanol, aminda na. At seryoso tako kumay mga amag. At just to make an example, bugosin na pandemic anay, nan resulta ay siguro sindamo, kanakon makius-usot ako abusin online. Yun, we're doing services online. Napilitan actually. Sindamon na talaga napilitan adiyak la ito na amagan. Very stressful. One of the stressful thing to do is to record your sermon. Adiyak sanay. It take me 8 months. All this struggle. Din damo rik na pilitan. Apuy-puyatan. But later on, when I understand what sino din minsay ayang amin, apay ngam amagam na. And we are talking about life. We are talking about Christ. And so from that, I know there are some negative misunderstanding about doing things. Kamana na. Pero, uray mo kamana, dak pinatulan. I realize, importante din. Kamera ay nay. I'm not just doing this in front of the camera alone. I am doing this because of the message. We are talking about Christ. The reason why we do things is because we are a priest. Pahadit ako. Sino ayaw ngamin din content di amagan tako online?
Sino ayaw din content ti kantata ko? May pangkapansin na ay. Pangkalkalyan ta ko doon. And so, by that understanding, ada kat nabay na nanamag iman si surat, ay kanak iman, this is serious. And because we have a high God, na isa din arit ako, and we need to do excellent. Man-excel tako, ang daming kapalpakan. Adi maawatan din kali ay dengdengan. And so, it breaks my heart. Ay kaputa, ay pilak ang problema. Anak iman, ay nanamnom. So, nanamagak si surat. Pabasakin elder tako, ilaan nyo ko na. And then, okay mo, plano na po yus na. I think God will provide. So, nanpiliak sin, among our members, matlaang, ilaan nyo ko na makiparticipate kayo na. Because I am serious about this. And gladly, they are much more willing to give. Kasi, naing amin di mapasama. Mo ma-bless din ipugaw, ya muda importante din sa ibanag. They are willing to sacrifice. And because of that conviction iman, adakat mabayin ay bakon din numan ibagak si kamanan na ay kasapulan yan, bakon na mangkut ko daw. Nya? Bakon na mangkut ko daw mo adiat, we are inviting people to participate. Tasay, din minsay ay nabanol, ay laydan tako ay maipakaawat sin kay pipugaw. Maawatan da kuma. Of course, we understand nga din amagat ako si Pangilan ni Udot. Lasoyan da, and that's part of it. Ngam, din udumpay ay ila maawatan at nabanol. Diyoy dan anapan tako. That's an example. So, that ako duani, during this pandemic, what are the things ay naman tako? Nga, adit ako numaban adit ako ipalubas ay din pandemic ay di rason. Aping adit ako ituloy din na amahagang tako. Unda tako duani niya, maging seryoso tako sinam amahagang tako duani. Make sure, make a point in life, make a point in our time. Nga, waray minsahe ay mabasa, di udong may pungaw, sin pamilyata ko, gagayam tako, nakarubat ako ay, datako at maawatan ay napilit ako ay ipakaw Diyos. Urari lang kang kanan, padit ako, the fact ay imali da ay naki-istoryahan dat ako yan, inpudno da din basol da yan, man is struggle da si diyan, mangkut ko daw, das badang tapno, ikaanda da ay basol, you are acting like a priest. And make a point that bring that person to Christ. Opportunity dadi. So again, din kalian tako duani. Napilit ako ay manbalin sinasantuan. Tawis ang tako din amin ay pugaw ay mamati ang Diyos. Yan din umuna ay lebangan tako at paunagan tako din pangawat ako sin kalin Diyos. Tas ay madukugan tako din lawa ay amagan tako. May kadwa at adit ako baybayan. No aywanan tako din pakibibaan tako na sa Kristo. Tan muna umununag din pakibibaan tako ng Kristo. Everything follows. Din maudi at banulan tako kuma din at apo Diyos ay nangayag unda tako namilon da tako ta sa awisan tako din pukaw. Ay masagon ang Diyos. Kararagta ko. Apo Diyos ay amami, manyamang kami sin banol ay minsahe ay nay. At din minsahe ay at bakan lang what sinamnam mo at tatuwa na ay napasama kanda kami. Tansik Apo Diyos mismo, dinan ubla, ay nang ipakaawat, nang ipatungpal, yan ang ipalik na unda kami. Kararag mi nga rod Apo Diyos ay din biyag mi kumain ay at mausar tot uwa ay mansilbiyon siya. Ay kaman din padi ay bantayan na din biyag na. Tapno maikarisi siya ay sunggap sin templo ay mansilbiyon siya. Kararag mi nga rod Apo Diyos ay
din biyag mi kama din templo ay mo din amin ay nasyon ot no ilanda din templo ot wada kasdi. At siya lang kumaabu-apo Diyos. Unda kami nga din biyag mi, unda kami mismo at mailan din ipugaw ay wada ka unda kami. Kararag mi abu-apo Diyos tan ipudnomin si kadwani ay numaminsan din iyat mi manbasa sin kalim, sin iyat mi mangkararag at maminsan at masahang sangaw kami apo Diyos sin gapo sinan kanan min kasapulan ay amagan mi. Nung kararag mi apo Diyos maitauli ko din mayata pakikat kadwaan min sika. Tano may panggapay dudan sin ubla at nawawada umunot pay dudan apo Diyos. So nga kararag mi ay sinusaya sa udwani at seryoso kami kuma. Yan mi si importansya din mensahe ay nay. Yan mi si banol na din kasasad mi ay nay. At sinay apo Diyos yung kudahon mi iyaman mi singalan Hesus Kristo apo mi. At amin tako'y mangwanin. Amen. Amen.